Abih bang met wa, ih rơp pơpla khăp ing kơ tơlơi mơdung đĭ, kơ tơlơi yăt lê. Anŭn tơlơi mơi mơdung hăng tơlơi yăt lê anai ayŏng adơi ƀôn sang, lu met wa, ană mơ̆n plơi pla, tơña ri kơ bruă. Laih dơ̆ng kiăng kơ thâo hiư̆m pă kơ bruă lŏn čar Dêga. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, kâo khăp pap abih bang tơ ih, anai ñu tơlơi bruă kơ tơlơi lŏn čar, ƀôdah bruă kiăng tơlơi rơngai tañ, ƀôdah bruă lĕ, Yuan ñu păt kơ lĕ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn mrô sa kơmơi kiăng đă brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai, ƀu hmâo bruă kơt ôh ñu hmâo đuaĭ đač. Ñu khŏm hmâo tơlơi gleh. Ñu khŏm hmâo tơlơi bruă ngă. Ƀu Yuan ñu mưč kơ ta. Ană ƀôn sang tui mrô sa ñu mưč kơ mơi ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ čar Mi, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia. Những người lười biếng ñu lĕ, không làm đòi có ăn ñu lĕ. Samơ̆ kơt lĕ, ñu ƀu thâo ôh ta đuaĭ, ñu kiăng mơñi. Ñu thâo ƀu ôh ta đuaĭ, ñu kiăng mă krư̆, ñu kiăng prai hĭ. Ta lĕ kiăng kual ană lŏn ala Dêga ta hơdip mơ̆ng lŏn. Hơdip mơ̆ng čŏng glê ngă hma. Ta ƀu thâo hơdip mă bruă công ty anai, công ty adih ôh met wa. Samơ̆ ñu nao dŏ hăng ta hiư̆m pă. Lŏn ala, lŏn ta ñu prai hĭ, čroh hnoh ta ñu pư̆ hĭ. Lŏn nhà nước, ta ƀu hmâo lŏn hăng ta. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta tơña, anŭn lĕ mơi kiăng pơtă pơtăn brơi ta thâo biă kơ tơlơi anai. Ñu khŏm hmâo bruă mă. Bruă djơ̆ mơi sa bruă mă đôč, ih khŏm hmâo tơlơi gum gôp. Djơ̆ mơi sa gum gôp đôč, ih khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Anŭn kah ñu thâo jing. Tơlơi mơkra anai lĕ ƀu hmâo tơlơi ôh met wa, arăng mơkra kơ ta. Samơ̆ arăng dŏ lăng kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ pơ Mi, pơkah pơ Mi, dŏ pơ Thái, pơkah pơ Thái. Dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, tơlơi đaŏ, pơkah tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua anŭn ta rơngot met wa. Anŭn yơh Ơi Adai lĕ, ta đaŏ Ơi Adai ƀing hlơi pô đaŏ ñu thâo krăn, Ơi Adai ñu pơtai hrơi ta. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu kiăng krăn, Ơi Adai ñu djru kơ ta. Samơ̆ ta thâo ƀuh ôh. Ta lĕ jăm kơ bruă kaih. Đa ƀuh Ơi Adai hiư̆m pă Ơi Adai ƀu biă đuaĭ kâo. Tơdah Ơi Adai biă đuaĭ ta pơ ta, ta dŏ anih anai ta kăn pơkơdơ̆ng, kăn ngă bruă anŭn mơ̆n. Anŭn ih ƀuh ñu yua chính trị với kinh tế. Hlơi ră anai đấu tranh với kinh tế. Lu ană tring ƀôn sang ta. Ih ƀuh. Nao ƀu kiăng pơdah đĭ kơ bruă ƀôn sang. Nao kăn kiăng gum gôp lĕ mă bruă kơ Mi. Hmâo prăk Mi pơit kơ Việt Nam. Pơit lŏn čar Việt Nam. Blơi dêh, ngă sang, sang tơ̆ng, sang hlâo. Rŭ kơ ñu djai čar Mi lŏn dơr kar hmâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, ñu ƀu thâo bruă ôh. Anŭn ñu nao ñu yua chính trị kinh tế anŭn. Pơ tơlơi chính trị ñu yua quốc gia, ñu phara. Ñu dŏ dơr ĕp tui ĕp mơnuih gum gôp, tui ĕp mơnuih pô tlah kơđi, tui ruă ruê kơ bruă tơlơi soh sat Yuan tŭ juă. Anŭn ñu yua chính trị quốc gia. Anŭn anai lu mơnuih yua hơget ayŏng adơi plơi pla ta lu mă nao pơ Mi, dŏ pơ Thái đuaĭ hiư̆m pă lĕ ñu ƀu hmâo ngă bruă kơđi čar. Yua mơnuih ta ñu hmâo dua tlâo krăn mơnuih met wa. Mơ̆ng plơi ƀu lĕ đah đuaĭ. Tôn giáo nhân quyền ai tăm samơ̆ nao pơ adih anŭn ñu pă arăng biă đuaĭ ñu, Ơi Adai biă đuaĭ ñu pơ adih anŭn. Tôn giáo thâo hmâo, nhân quyền kăn hmâo. Tơlơi hơdip kơ ñu pô, quyền kơ ñu pô yơh. Pô ñu ƀu thâo ôh hlơi tơlơi anai kơ ñu. Ñu ƀu thâo ñu đuaĭ mơ̆ng adih đuaĭ anăn ñu hlơi, anăn hlơi. Hơnai pơdơ̆ng ĕp tơpul, leh tơpul nao ha čô, dua tlâo čô ngă boh tơpul mơ̆n. Pă boh sang sa čô mục sư gah, tơdah tơlơi đaŏ anai yơh. Rơma boh sang ha čô ngă mục sư. Kơt lĕ. Tơ ñu kiăng pơtrĕnh janh dăng tơ ñu. Mă mơ̆ng anŭn kơ tơlơi rŭng, djai hĭ, anai yơh. Anŭn anai kơ mơi dŏ anih ataih tơ̆ng krah lan anai ayŏng adơi plơi pla. Mơi kiăng pơtă lu kơ ană ƀôn sang ta. Brơi tơ ih anăm lăng ôh tơlơi pơhiăp. Khă dah ñu đaŏ. Khă dah ñu hrăm ƀăng mục sư lu. Samơ̆ ih lăng bĕ kơ bruă ñu ngă. Yua arăng cấp bằng hơnai lĕ lu cấp bằng giả. Ñu yua tiên tri giả, mục sư giả anai, truyền giảng giả anai, đức tin giả anai. Giả sa đôč. Samơ̆ đức tin và hành động. Ñu yua yêu thương. Ƀiă đôč. Yua kơ grăp hrơi grăp blan kơ mơi mơđung kơ tơlơi anai. Mơi kiăng abih bang ayŏng adơi plơi pla ta, brơi hơdơr. Anăm lăng kơ bruă lŏn ala. Khă dah Ơi Adai biă nao pơ Mi ta khŏm gum gôp pơ Mi mơ̆n. Ơi Adai brơi ta dŏ pơ Thái ta khŏm gum gôp mơ̆ng tơlơi pơ Thái mơ̆n. Ơi Adai brơi ta dŏ Việt Nam ta mă bruă djơ̆ hăng tơlơi keh kăl hăng tơlơi phiăn ƀôn sang Dêga ta pô, anăm mă bruă kơ anŏ Yuan ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai kơ ta tui ĕp tui lăng. Ta tui ĕp lĕ rơngai. Hơnai hmâo laih, mĕt wa khua mơduôn ta. Yua mơnuih ta lĕ abih bang bruă ñu hmâo akŏ hmâo kô ñu. Hơpŭ sang ñu hmâo kai ñan. Kiăng kai ñan kơ ñu hmâo adring, kiăng adring kơ ñu hmâo boh amăng. Sang đe tơ, sang Jrai tơ ñu. Yua anŭn yơh kơ tơlơi hơdră kơ abih bang bruă. Arăng kiăng mă bruă, arăng kiăng ta gum gôp hlâo, ta či jing bruă yơh. Hơnai lŏn čar ƀu djơ̆ đa lu mơnuih lĕ kâo tui ĕp lŏn čar lah, kâo tơlơi ĕp tơlơi đaŏ lah, kiăng tơlơi rơngai. Pơpă tơlơi đaŏ ñu dŏ. Yua tui anŭn yơh tơlơi đaŏ ñu dŏ amăng ta. Mă mơ̆ng thŭn ih tŭ tơlơi đaŏ, mơ̆ng anŭn ih hmâo tơlơi đaŏ yơh. Hơnai pơ ană ƀôn sang ta hơnai hmâo hiư̆m pă. Đaŏ plih tơlơi đaŏ yơh. Hlâo dih đaŏ gah mơ̆ng anai, mơ̆ tŭ yơh. Ơ lui hĭ mơ̆ng anai, nao kơ thuần túy. Ơ lui thuần túy, nao kơ đŏk. Ơ lui kơ đŏk, nao truyền giảng. Ơ lui truyền giảng, nao Phục Lâm. Ih ƀuh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơ ñu plih, pơhañ kơ ñu pô, pơmlâo kơ ñu pô, pơmlŭk kơ ñu pô. Đa lĕ kâo ƀu dưi tuyệt đối, ñu iâu. Tuyệt, hăng tơlơi kiăng ƀu kiăng mŭt tah kơ tơlơi đaŏ Tin Lành Đêga. Kâo nao đaŏ kơ đảng chấp nhận anai yơh. Ñu thâo mơ̆ hă? Tơlơi đaŏ anŭn tŭm čô Ơi Adai. Thuần túy, sa čô Ơi Adai Yêsu mơ̆n. Anăn Ama kơ Đức Giê-hô-va mơ̆n. Abih bang tơlơi đaŏ sa Ơi Adai đôč. Samơ̆ mơnuih, tơdang mơnuih ta pơngă kơ tơdang ta pô. Ƀơi anai ta răng mĕt wa. Đa ƀuh cộng sản ñu ngă ta anai. Wơ̆t pơ Mi mơsĕ. Hmâo bằng cấp, thâo yua. Rơdêh kơ hmâo sô̆, mơnuih kơ hmâo anăn ñu lĕ. Hiư̆m pă ƀing gih đaŏ kơ hmâo anăn hă? Hiư̆m Khua Yang Yêsu trŭn lŏn ala ñu ruah mơnuih hă? Amăng 12 čô ding kơna hiư̆m pă ñu ruah? Ƀing thâo hră mơ̆n. Anŭn brơi ană ƀôn sang ƀing pô hlơi ngă mơgao, ƀing mă bruă Yuan mơgao brơi ñu hmư̆. Ƀing rơgơi thu thuế anŭn hiư̆m pă, ta ƀuh. Ding kơna ñu hơ čô, thu thuế lĕ Mathiơ. Anai ih drao, Yuan iâu bác sĩ anŭn. Luk kơ, tŭm anŭn ƀing arăng triu, laih dơ̆ng ƀing trah jal mă akan đôč. Ƀing Yôhan, Pêtrôs, Yakơ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai kơ tơlơi tŭm klŭm đa anai, tơlơi đaŏ ta lu, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ta pơkah, tơlơi đaŏ kơđi čar pơkah, tơlơi kơt lĕ. Ta ƀu thâo krăn ôh akŏ kô ta pô hơget ta đuaĭ. Ta ƀu thâo krăn ôh ta pô ră anai hơget ta kiăng. Kâo thâo ană ƀôn sang Đêga ta ñu hmâo tơlơi mĭn, sŏng ngă. Samơ̆ ƀuh jơlan, ƀu ƀuh jơlan ôh. Yua kơ lĕ, ñu ƀu thâo ôh ñu ngă brơi kơ hlơi. Tơdah ñu ngă brơi kơ pô ñu ƀu hmâo huĭ ôh. Mơsĕ tui anŭn mơ̆n ayŏng adơi met wa, abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ta, mrô sa ta thâo ta pô. Ta anăm ngă brơi kơ arăng. Đaŏ, đaŏ ta pô, ta pơklaih, ta wăl ta huă sui. Ih huă ih pô trơi. Ih mơñum ih pô mơ̆n ia, anai yơh. Đa đa lĕ ƀu thâo. Bruă kơđi čar kâo kăn thâo lĕ. Bruă anŭn bruă arăng anŭn, bruă kâo thâo mă bruă Mi đôč. Đa lĕ bruă arăng kâo thâo mơguah tlam mă bruă Thái đôč. Ih ƀuh. Hơget tŭ yua ñu hơdip lŏn ala anai. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kâo ƀuh tơlơi anai rơngot, ayŏng adơi plơi pla ta ƀu thâo hluh ôh, abih bang bruă. Anŭn brơi ta thâo mơ̆n, hmư̆ arăng lĕ kơ ta khủng bố, ta khủng bố tui. Hmư̆ arăng lĕ ta Đêga, ta Đêga tui mơ̆n. Đêga hiư̆m ñu, khủng bố hiư̆m ñu, brơi ta thâo tlaih tui mơ̆n, ayŏng adơi ƀôn sang. Đêga ta pô, jring jre đe pơnar, jing ta sa Đêga rơyap. Ƀu djơ̆ đaŏ Đêga ôh. Mơnuih Đêga đaŏ kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng lŏn ala ta hmâo, ta hmâo ta ĕp lŏn, lŏn ala ta hmâo laih ră anai ta tŭ truah mơnuih. Kiăng ta hmâo tơlơi gum gôp ră anai. Ƀu djơ̆ ta đi tìm tự do anai. Tự do ƀơi ta hmâo laih ta ka hmâo ĕp mơnuih gum gôp đôč. Ih ƀuh Yuan lĕ, ƀing gih kiăng hmâo lŏn čar gih blah mă. Mơi blah Mi blah Prăng, mơi hmâo tơlơi dưi laih. Chống Pháp chống Mỹ chiến thắng có đất đai là có như quốc gia lãnh thổ laih ñu lĕ. Pơ ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, yua kơ ƀu mă lŏn Mi, ƀu mă lŏn Prăng, ñu mă lŏn ƀôn sang Đêga ta pô lĕ. Ƀơi anŭn ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Tuyên ngôn. Tuyên ngôn độc lập, ông Trump Hồ Chí Minh đọc tuyên ngôn độc lập đi Hồ Chí Minh, ôh, met wa brơi ih thâo klă. Tuyên ngôn độc lập anŭn lĕ Mỹ thành lập anŭn, mơnuih Do Thái. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu yap tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Hă anai hiư̆m pă cộng sản ñu ta tước hĭ abih quyền anŭn. Ƀu brơi ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Đaŏ ñu mă mơ̆n. Ngă hma ñu mă mơ̆n. Đĭ dêh tơkăng lan ñu mă mơ̆n. Ih, ñu tui ñu mă abih bang, ñu ƀu brơi ih thâo. Anŭn mông anai hlâo mơjih mông bơni ayŏng adơi met wa, plơi pla khăp ing, mơ̆ng mơ̆ng tơ̆k mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi Jrai New Free. Bơni ta ƀăn lăn lah.